So tá an tuairisc bunaithe haide a rinne mé maidir le páistí a hagan go hÉireann chun tearmainn a lurg. So is páistí iad seo tá scartha óna dismothirí nó óna daoine a thugú airúdóibh de gná. So tagann siad an seo chúisna agsúla mar hampla beidir coga ina dír féin boxanacht aglathair go níon ar leanún dearthu agus mar sin de. So nuair hagann siad Darren bíon an stáit freagrach astu agus go dtí cúpla bliain ó hin bhíidir in gcónaí i Muireann nó i hostels agus ní raibh mór an muirseachta i gceist sna Muireann seo. So cáú iad go hondúil mar nach raibh an aire chéine á thuairt na páistí seo agus a thugtar do fáistí éireannach atá faoi chuireadh an stáit. So dúnú na Muireann seo ag deara 2010 agus inis don chuide smó tugtar airad an na páistí seo faoi chuireadh altrama nó foster care ar fud na tíra. So bhí sim agam agus ag Bernardo's agus ag an HSE tríide dhéanamh ar an gcóirú nua seo agus mar sin chuir mé Agallamh ar daoine agsúla na daoine óga seo atá na gcónaí faoi chuireadh altrama ar hismothirí altrama agus ar fortithe agsúla eile bhfuil an taú leis na páistí seo. So bhí is stograibh sim agam a dúramí a lora go le conas martar an choras nua seo ag obair. Is cuimhin lom go raibh factus ag an Comhairle Dídeanaithe na hÉireann nó an Irish Refugee Council faoi seo faoi faoi seo ach faoi soláthar díreach nó direct provision díreachóirí tearmainn go generalta le óg agus éiste. So an mu sé fear chun rá ghfuil feabhas nó feabhas áirithe tar éis teachtar an scéil le roinnt blianta nuas? Well, is so go great. Vi an fiachtas a vi a Comhairle Dídeanaithe na hÉireann vi sin gafa níos mó le hÉireann tearmainn go generalta atá ina gcónaí is soláthar díreach ach bhí an taide seo a bhí agamsa gafa leis na páistí agus na déagóirí atá scartha ón dismothirí. So maidir leis na páistí sin is cinnte le bhfuil feabhas tagtha ar an scéal. So mar luí mé bhíidir ina gcónaí na Muireann seo agus ní raibh an cinál aire sin a rúnachtó is daoine óga iad déagóirí an chuide smó agus ní raibh glór takeíochta thuairt. So cé gur daoine ládra iad go minic bíonn deacrachtaí acu i le i measc in éireann i le fe scara ón na gcultúr agus an na glan i le idicus i le trauma agus mar sin de. So is ook go sé fear haverach gimach daoine fásta ar fáil chun ceirú. So agus iad i foster care faoi chuireadh altrama nó i foster care is féidir leis na tismothirí altrama an cúnamh seo a thuairstóibh. So is cinnte go bhfuil feabhas tagtha ar an scéal le haid na páistí seo ach tá sé difriúil le haid na daoine fásta atá is soláthar díreach. Agus cadí na multaí aithníonn siomh go mcóir don tarad lí Alan Shatter a dlacha? Well, tá lán multaí an bhfuil tá cuid acu a bhanan leis an tarad lí agus tá cuid eile den a bhanan leis an ara leanaí. So is socha in áíre go gaithí an bheirt acu bheith gobar lena chéile go háirí a déobh Cada Harlín gus na daoine seo nuair fishin siad í se hochtie mar sin an tá fáid is socha leis an í sin. So faoi láthair de gná bogan na déagóirí seo ón gcuireadh altrama go dtí sa láthair díreach agus is cúis imní is seo mar tá sé deachar do gine sa ina cónaí is sa láthair díreach. So go minic tagan ísle brí ar riine go háir nuair nachfuil cead acu dul go hideachas trí le bhéal. Agus freisin mar nachfuil cead acu bheith gobar. So ní bhíonn mór an le déanamh acu agus mar sin bíonn an nómad ama acu bheith smíanamh ar an gcóras tearmainn agus ar faibanna eile tá acu. Is so go Comhairle sin caithí an tara leanaí cinú go bhain na tismothirí altrama go leor takeíochta agus go leor tréanála in ar riara chun an ról dhéanamh mar is róla an tábhachtach é. Agus freisin tá dá le níos mó tismothirí altrama a áil. So, go háirithe daoine ó bhionlaí etnacha nó ethnic minorities
as joábalta an cultúr na daoine óga seo a sppraga agus takeíocht a thuairt. Mas maile éistóirí Raidió an lifa páirte lacha I gcóchan cín na multi a cad ba ceart dóibh a dhéanamh a ceapan tú. Okay, well, is ook gur féidir le bit scríomh hiig an airad lí nó hiig an airad leanaí maidir leis na multi tá an tuair omláin le fáil híomh Grace on Bernardos má chuirdíonn siad Bernardos agus separated children by siad ábalta an Tuarascáil. Comhairle sin is féidir dul jaagháil le Comhairle Dídeanaithe na hÉireann, so an Irish Refugee Council mar tá independent advocacy project eggs on Irish Refugee Council agus being advocates all lurug egg on council the haine dini óga seo being ibrithe Jonacha eigsúil eile all lurug acu freisin agus darnói being airgid goni tastal uha freisin is soca mata simigéistóí vet in a dismóí altrama no vet ag ober mar foster carers is féidir lo dul jaagháil leis an HSE no le servicey privádacha cosú le Fostering First Ireland no Five Rivers chun níos mó ólas áil agus is tócha ghfuil sé táhaach mioch éasig daoine like nach or gur féidir le láúnacha no couples Comhairle daoine éonarcha bheith in addition more altrama. So ní gádit bheith is mar cúpla, like is féidir leat bheith de his more altrama mar gana éonarach comach.